Юлашки ҫулсенче хулари нумай чарӑнура пӗлтерӳ хӑмисем вырнаҫтарчӗҫ. Халӑха турттаракан урхамахсем хӑҫан ҫитессе кӑтартакан паллӑ шучӗ ҫывӑх вӑхӑтра тата та ӳсмелле. Вӗсене ӑҫта вырнаҫтарассине пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗпчерӗ. Пуш уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче хыпар хӑмисене вырнаҫтарассипе хаклашу иртмелле. Унта ҫӗнтерекенӗн хутсене алӑ пусса ҫирӗплетсен 2 эрнере маршрут пӗлтерекен таблосене вырнаҫтармалла. Ленин, Гражданский, Калинин, Лермонтов, Пирогов, Хмельницкий, Ленинла Комсомол, Чернышевский урамӗсенче, Мускав тата Горький проспекчӗсенче 20 хыпар хӑми пулмалла. Ҫак ӗҫе пурнӑҫлама 2 миллион ытла тенкӗ уйӑраҫҫӗ. Хыпар хӑмисен ҫинче хӑш маршрут мӗн вӑхӑтра килнисӗр пуҫне тата мӗнле транспортра Wi-Fi ҫыхӑнӑвӗ пуррине, урамра миҫе градус ӑшӑ е сивӗ тӑнине, вӑхӑт тата ыттине те пӗлме пулать. Электронлӑ пӗлтерӳ хатӗрӗсем ҫине чӑваш алфавитӗнчи О, Э, Ӳ, Ҫ саспаллисене те кӗртӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова.